Kei te whai mahi ngā tauira hanganga e puta mai ana i Te Kura Takiura o Te Whanganui-ā-Tara i te whanaketanga o te rāngai hanganga i tēnei wā. Tokorima o ēnei tauira kua tīpakohia mō te hōtaka Tamaiti Whāngai, ana ka tīmata rātou ki te mahi ki ētahi o ngā umanga hanganga o te rohe ākuanei. Me te aha, arā atu anō ētahi atu tauira ka whai mahi ki aua umanga ā tērā tau. Kei te piki rātou i te arawhata o te ao hanga whare, kotahi noa te whakaaro. I want a better life, get money and stuff. I tīkina nā Paetahi tokorima e tēnei kaihanga whare a David Hale mai i te kaupapa o Tamaiti Whāngai o Te Whare Wānanga o Te Awakairangi. It's a strong relationship where actually WelTec do take on board what the Runanga are saying about what the needs are for the local the local Māori people so um, we're very fortunate in that aspect. Ā, kua whakatauiratia e tēnei kaitākaro o mua mō Newcastle Knights, a David Lomax, wāna mahi ki te ao hanga whare. We started off with it being rugby league and that was the key driver that kept the boys in. We had 13 in the first year and all 13 of them passed. I tēnei tau, 130 ngā tauira o Tamaiti Whāngai, ā, ehara hoki i te mahi māmā. We do gym work every morning, then have breakfast at course and just go to course and do our mahi. Ko ngā tikanga Māori i roto i te mātauranga te whakaaro nui. It's about a wraparound approach, eh, and as I said, making it relevant for Māori students. So, um, yeah, and it's strength-based too, so we look at the things that they're strong at and we, you know, build on those strengths instead of looking at the weaknesses that they have. Kāre i kitea te ngoikoretanga i te rangi nei, i tū atu i te whakamā. He 2 tau te roa o te kirimana nā tokorima nei, ā, 10 nā tauira hou ka timata mahi ā te tau kei te heke mai. Te Ata Melbourne, Te Karere.